around too fast for y'all, man. Drop too fast. Drop too furious. Oh, I'm too fast for y'all. Oh, man. You just came home from doing a bid. Tell me what you gonna do. Act a fool. Somebody broke in and cleaned out your... Pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô num evento muito top aqui da Maximus Mystery Matching. É uma oficina japonesa muito top que promoveu esse evento. Tem vários carros aí da réplica estilo Velozes e Furiosos e vou mostrar pra vocês. Fica com as imagens, nós estamos junto. Valeu, galera. And robbers, it's 911. Please call the doctor. Evacuate the building and trick the. Since everybody want a piece, we gon' your wig. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You about to catch a cold? Stay the from around me. Your peeps talking about what kind of CO? You'll disappear like poof. Be gone. You think 12 gon' catch me? Give me a break. I'm supercharged with the away license plate. It seems they wanna fingerprint me and give me some years. They'll only get one finger while I'm shifting gears. I got suede on my roof, wood grain on the dash, sheepskin on the rug, in the stash. Hydraulics all around, so I shake the ride. We go front, back, and side to side. Some punk just tripped up and made you spill your drink. Tell me what you gon' do. Act a fool. Now your car just stopped on an empty tank. Boy, what you gon' do? Act a fool. If you got late bills and you lost your job, tell me what you gon' do. Act a fool. If you bout to get drunk and you ready to mob, boy, what you gon' do? Act a fool. Let's take it to the... Toyota 86 do Hachiroko, né? Ali atrás um Skyline R34 4 portas. Aí mais ao fundo ali um RX7, um RX8. As lendas japonesas, pessoal. Os carros do filme pra vida real. Muito top esse evento, hein? Falar pra vocês, hein? Uma hora de viagem da minha casa, rodovia pedagiada, né? Rapidinho. Ó, RX7, RX8. Cause I'm ready to cruise. Just bought me and my cars all some brand new shoes. And the people just there, so I love to park it. And I just put a computer in the glove compartment. With my pedal to the flow, radar on the grill, TV in the middle of my steering wheel. It's my car's birthday, so we blowing them candles. More speakers in the trunk than my ride can handle. Got my name in the headrest, read it and weep. Nice tank in the back, camel hair on the seat. And when I pull up to the club, I get all the affection. Cause the women love the pain and they can see their reflection. I'm about to take off, so what you heard? Because my side mirrors flap like a bird. And for the fools, we gon' clock one, then we'll one. Cause my folk riding shotgun with a... You just got hustled for a wad of cash, man. What you gon' do? Act a fool. Now your friends just up your brand new day. What you gon' do? Act a fool. Now them girls up the block still running they mouth. Boy, what you gon' do? My trunk wide open. Did donuts last week in the street, still smoking. See, I'm off the antifreeze and my car is tipsy. On the off ramp, doing about 150. Rolling through East Burn on my way to Ben Hill. Slide a 5 to the junkie to clean my windshield. Got the whole crew riding and we starting. I even got a trailer hitch with a barbecue pit. And now all you wanna do is get drunk and pouch. Plus, your new name is Fire, cause we stomped you out. And yeah, we. And bees, that's fantastic. So girls, hold your weave while I'm weaving through traffic. I kick the fifth gear and tear the road apart. You'll be like Lil John Q and get a change of heart. It's one mission, two clips, and some triple. I'm about to blow this whole up to smithereens. The potholes in the street just bent your rims. Tell me what you gon' do. Act a fool. Man, that ain't, that's, boy, what you gon' do. Act a fool. Catch your man with another in your bed, ladies, what you gon' do? Act a fool! If the bottle's all gone and your eyes are red, boy, what you gon' do? Act a fool! Too fast! Too fast! Too furious! Too furious! Too fast! Act a fool! Too fast! Too fast! Too furious! Too furious! Too
como, hein? Olha o que tá chegando ali atrás, pessoal. Olha lá. Skyline R34 do Paul Walker, do Brian. É um GTT também, duas portas, né? Mas tá muito top, porque esse é da cor. Esse tá bem assim, a roda parecida. O para-choque dianteiro é o mesmo para-choque do carro do Brian. Então, fica com os detalhes aí, pessoal. Topzera total, é nóis. Aí sim, pessoal, ó. Evento tá como, hein? Hã? Ó, carro do Brian, Velozes e Furiosos 1, Eclipse. Emocionado para variar, né? Que sou suspeito para falar, né? Apaixonado por carros, ainda mais aí quando se trata do tema Velozes e Furiosos, né? Um fã incondicional aí da franquia. Pô, Walker aí. Topzera, hein? Hã? Só caranga top, hein? O que vocês estão achando aí? Comenta aí, pessoal. Deixa comentário. Eu gosto de ler comentário, eu respondo todo mundo aí. Tá como, hein, pessoal? Hã? Ó, o modelo vai tirar foto nos carros agora. É nóis, estamos aqui, ó. Pessoal, olha que Supra top, ó. Hã? Bonito, né? Supra, supra, né? Eu prefiro mais com aerofólio alto, mas esse também é bonito. Pessoal, esse carro aqui é o carro que o irmão do Paul Walker entrou dentro e assinou no painel. Ele veio num evento que foi tipo um tributo que teve aqui no Japão. Eu fiquei sabendo só depois, senão eu estaria lá. E aí ele entrou nesse carro, tirou foto, tudo, filmou, né? Muito gente boa, né? E aí vou mostrar pra vocês, beleza? Fica com as imagens, pessoal. Ele tirou as faixas, mas é o carro. É nóis, valeu. Pessoal, belezinha, vou ter que finalizar o vídeo. O evento está muito bom, muito top, mas vou ter que finalizar. Queria agradecer a todo mundo que assistiu aí. Se gostou, dá um like, ajuda o canal a se inscrevendo, compartilha o vídeo. É nóis, tamo junto, beleza, galera? Até o próximo evento. Muito obrigado.